10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Djadumingo eksitoso un biaha mas. Nos ta hopi kontento, nos ta kontento ku e akohida, ku e kombinashon di elekshonnan i e festival tambe. Djadumingo riba un plasa ku ta ta basta yen. Nos e kambio aki pa bin riba plasa a kai den bon tera serka nos ban bisa e seguidónan di e elekshonnan. I ayera i awe nos a haña bon komentario i spesialmente tambe di medionan di komunikashon kaminda ku nan a informá nos ku nan ta kere ku e ta un bon lugá pa keda hasi e tipo di aktividat asina ki ya ku e ta habrí, e ta hopi kozi, tur hende por yega i e ta un e ta un bon ban bisa e kantidat ku e plaza ta karga tambe ta hasiel un aktividat semper eksitoso ku kaloroso ku bo ta sinti ku pueblo ta biba ku bo. Mi deseo ta pa den binti 23 nos por logra mas aun pa positivamente ekspresá nos mes. Pero no bruha, Jefrouw Shera t'ei pa pone ambiente. E periodo ideal pa hinka poko jeito den nos kurpa. Sí, batende bon jeito, un bunita palabra den nos dushi idioma papiamento ku ta masha poko usá awendia. Dat kaminda diferente skol i gruponan ta haña e oportunidat pa aportá na nos Karnaval 69. Mucha ku no tende, wara wara ta kome. Ai mi dushi Aruba, ki orguyoso mi ta di bo i bo hendenan. Awe nos tin señora Karnaval ku ta ta representante di API ku ta Geraldine Albers. Anto ya un docente eigenlijk bo ta bisa Colegio API bisa comporta señora Carnaval y pero ya bo sa cu na Colegio API ta un instituto educativo cu ta prepara profesionalnan pero happens to be cu Gera manera ta yam'ele e ta un docente y su alumnonan a incentiv'ele pa e participa y el a participa awe y ayera ta ta un un alumno di dje a participa. Dus awe señora Carnaval Gera Albers pabien na Colegio EPI y nos reina di Carnaval. Nos reina di Carnaval ta Adrienne Jacobs. Adrienne ta un hoben cu ta carnavalista for di cuna mi ta kere. El a participa na hopi hopi paradanan, hopi seccionnan. Yegi representa Aruba tambe den exterior cu trahenan di carnaval cu tur eseinan. E ta un persona cu ta biba carnaval y bo ta bo a wak tambe riba e scenario. Berdad nos ker yama danki na e cuerpo di hurado cu a compaña nos awe pa haci e certamen aki posibel. Y mi kier a felicita tur esnan cu a participa pasobra de berdad despues di tanto tempo of ya dos aña sin dos aña sin eleccion. Tòg e ta manera kuminsá di nobo i pa nos tambe ta kuminsá di nobo, un bord di smak nobo. Karnavalistanan ta ta wara esaki p'e tempu kaba i e gruponan a prepará pa nan por tin nan partisipashon tambe den karnaval. Bon, e wikènt ta bai bon, manera mi a bisa bo, nos ta kere ku e parti di, promé ku mi wek na bo kontesta, ku e parti di festival di tumba, tumberito i e kombinashon di kultura ta topa kultura tabata hopi eksitoso. Ayera i awe e kambio ku nos a hasi den prestashonnan na kuminsamentu tambe nos a haña hopi bon komentario kaminda ku tur e kandidatonan a a bin ku e mesun trahe kaminda ku nan a lusi pa loke nan ta komo kandidata i asina nos ke purba trese inovashonnan i trese kambionan den nos karnaval. E próksimamente nos ta bai tin wikènt venidero ta bai ta nos ta bai ta kompañando músika den nan wikènt di karnaval kaminda nos ta bai konosé Nos kaiso ken i nos soka ken i esei ta bai tuma luga dia 28 den Carnaval Village i asina nos ta bai sigui tambe komo smak apoya e otro organisashonnan ku ta den ku ta forma parti di smak. Despues siguientemente nos ta bai tin e parada di blas, nos ta bai tin e otro aktividatnan i preparando pa e festival di tumba ku ta bai ta e siman siguiente tambe. Dus nos ke pidi henter pueblo di Aruba pa keda pendiente di e aktividatnan, keda pendiente di e di e informashon ku nos lo ta sakando riba Facebook i di entrevistanan ku nos haña den medio di komunikashon i prepará pa nos bai selebrá i kulminá nos karnaval e wikènt di diesnuebe di februari den un mihó forma posibel.